Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין ח' סעיף כ ז. הא? אה. So היינט וועלן מיר רעדן אזוי, אנפאנג מיר רעדן פון זאכן וואס ווערט מוקצה אין שבת, למשל חלקים פון עסן, ביינער, קליפות פון ניס, און if we're gonna make it, אביסל שפעט, maybe we're gonna make it still, מיר רעדן פון פלייש, וואס איז דא מיט פלייש? רויע פלייש, רויע פיש, מסתמא שוין it's gonna be too צו לאנג שוין, אבער רויע פלייש אפשר, און א זייער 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 וויכטיגע דין, און די וואס קענען נישט די דין ווען מען דארף עס וויסן איז א גרויסע פראבלעם, ווייל ס'דא מענטשן לעצטע וואס האט א freezer וואס גייט פייפן אינמיטן יום טוב, it's א שבת, עס איז א one day שבת, you keep די freezer closed, אפשר וועסטו נאך בלייבן מיט דיין עסן. אבער קענסט זיך פארשטעלן איינער אזא וואך שבת האט דארט אלע זיין עסן שוין פאר אפאר טעג און ס'וועט גיין האט רויע מיט נישט רויע מיט אלע מינע, דארף מען וויסן צו ער קען עס רוקן, נעמען צו א שכן צו אזא מין זאך. אלס טלטול אדער אלס מוקצה? אלס מוקצה יא, מ'קען מטלטל זיין אלס מוקצה. So דאס איז דאן די לעצטע זאך בעצם. Okay, let's start די ערשטע זאך. Try to go אביסל שנעל. כ ז. עצמות שראויין לכלבים, ביינער וואס איז נאך ראוי פאר א כלב, וקליפות שראויים למאכל בהמה, ופירורים שאין בהם כזית, מותר להעבירם על השולחן מעג איך עס אראפנעמען פון די טיש, אבל אם אין הקליפין ראויים למאכל בהמה, אסור לטלטלם, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז עס שוין מוקצה, קענסט גארנישט טון מיט דעם, האסט נישט דא וואס צו טון מיט דעם, קענסט נישט מטלטל זיין. So אויב ס'ליגט אויף דיין טיש, וואס גייסטו יעצט טון? זאגט דער מחבר, אלא מנער את הטבלה והם נופלין, שאקלסט אפ די טבלה, ס'הייסט אמאל געווען א טיש, געווען אזא טאץ לאמיר זאגן, אדער עפעס די אויבערשטע חלק פון די טיש, איז געווען אדער אויף די טיש, אויף די frame, און ס'איז געווען א separate שטיקל, מ'האט געקענט אפילו אויפהייבן די זאך, און ס'קען אראפראלן אלעס וואס איז געווען אויף דעם. און דאס מעג ער טון, ער מעג עס אויפהייבן און ס'פאלט אראפ. קענסט נישט אויפהייבן די חמץ און אוועקטראגן, אדער push ן די חמץ, קענסט אויפהייבן די טבלה, וואס דאס וועט הייסן טלטול מן הצד. ואם יש פת על השולחן, אויב ס'איז דא אויך ברויט, איז מותר להגביה הטבלה ולטלטלה מהקליפה שאינה מאכל בהמה. אויב ס'איז דא אויך ברויט דארט, קענסטו אויפהייבן די גאנצע טאץ, טראגן צו די גאנצע טאץ צו די garbage, ווייל ס'האט, אויפן טאץ ליגט סיי א דבר ההיתר און סיי א דבר המוקצה, איז א הייסט עס א בסיס סיי פאר א דבר היתר און דבר המותר, קענסטו אויפהייבן די גאנצע זאך און אפשאקלען אין די garbage. אבער די פריערדיגע מעשה האט דאס נישט געמעגט, האסט נאר געמעגט אויפהייבן פון איין זייט, ס'האט אראפראלן פון די אנדערע זייט. ואם היה צריך למקום השולחן, אויב דו דארפסט די פלאץ פון די טיש, איז ממילא אויפהייבן און אראפראלן ס'וועט זיין שמוציג דארט ווי דו ביסט, אפילו אין עליה אלא דברים שאינם ראויים למאכל בהמה, מותר להגביהן ולטלטלן. ס'הייסט, לאמיר זאגן דא אויפן טיש, מ'זאל עס שוין זעהן, אז אויב לאמיר זאגן ס'ווערט זייער, א מענטש האט זייער אסאך שמוץ און ס'איז דא א שאלה פון גרף של רעי, קען ער עס רוקן אלס די גרף של רעי ווייל ער עקלט זיך צו זיין דא, איז דא א היתר אוועקצוטראגן די שמוץ וואס איז דא. שוין, זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י ק י. בעצם דארף דארף מען welcome ען אונזער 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 געסט פון פון דערווייטענס פון פון פלארידע. ער זאגט ער האלט מיט מיט די שיעור, very very lucky. כ'ווייס נישט מיט אונז צו נישט מיט, I didn't wanna put him on the spot פרעגן די שאלה, but whatever ס'איז, האבן מיר זוכה געווען. עצמות, אפילו אם נתפרקו מן הבשר בשבת, שטיין ביינער אפילו אויב ס'איז אראפגענומען געווארן פון די פון די פלייש אין דעם אין שבת און בעוד יום לא היה מוכן לכלבים אפילו הכי שרי. ס'הייסט אויב ס'איז געווען דארט די פלייש פון ערב פון פון פאר שבת דעם בעוד יום לא היה מוכן לכלבים אפילו הכי שרי, ס'הייסט אויב ס'איז אראפגענומען געווארן פון פאר שבת, איז דא א צד אז ערב שבת האט ער שוין געטראכט אז ביינער וואס דא ליגט inside, די ביינער גיי איך נוצן פאר די פאר די פאר די בהמות. איז עס שוין צוגעגרייט געווארן פאר א בהמה אין שבת, אבער אויב נישט, איז פשט אז א גאנצע צייט איז געווען לאמיר זאגן האסטו א ריזיגע פילקע מיט פלייש אויף דעם, איז די פלייש האסטו געטראכט אז דו גייסט עס געבן פאר זיך, אדער כ'ווייס נישט פאר וועמען, אבער פאר די בהמה נישט, ווייל דו דארפסט נאך די פלייש. איז יעצט אינמיטן שבת ווילסטו יעצט נוצן די ביין ס'הייסט ס'איז אנפאנג געווארן די ביין כדי א מיטגעשלעפט מיט די שטיקל פלייש, אבער יעצט האט עס אראפגענומען די פלייש, ווילסטו יעצט decide ן אז פון יעצט און ווייטער נוץ איך עס פאר כלבים אפשר ערגער, נישט ווען ס'איז אריינגעקומען שבת איז נישט געווען ראוי פאר א פאר א כלב, ס'איז נאכנישט געווען ראוי פאר עפעס. אפילו הכי שרי, וכל שכן מתפרקין מבעוד יום, איז אוודאי גוט. ופירורין, היינו, מפני שקטליתן סתמא עומדין רק למאכל בהמה ועופות, ממילא איז עס טאקע מותר. כזית, עיין לעיל סימן קפ, סעיף ד', במה שכתבנו שם. וואס רעדט ער דארט? דארט זאגט ער וועגן א שאלה וועגן מאבד זיין פירורים. ווען א מענטש איז מאבד, צו ס'איז דא א פראבלעם פון פון כשר לעניות אדער נישט, דארט שטייט אז אויב ס'איז ווייניגער כזית איז נישט קיין פראבלעם, אבער די מער קען עס א פראבלעם, אפילו זיך מצטרף פירורים צוזאמען איז דא וואס האלטן אז אויב ס'איז זיך מצטרף איז אויך דא א פראבלעם אלס יא כשר לעניות. עיין הקליפות קי"ג געשטאנען אזוי אז אויב אויב די די קליפות איז נישט ראוי פאר עפעס, כגון קליפי אגוזים וביצים וכל כהאי גוונא, איז א פראבלעם ווייל ס'איז גארנישט ווערט, ראויים, אויב ס'איז נישט ראוי פאר עפעס, והוא הדין בעצמות שהם קשים שאינן ראויים אפילו לכלבים, א זייער הארטע ביין וואס קיינער קען עס נישט טון און נוצן, בין מתפרקין בשבת או מבעוד יום, אבל כל זה אם הוא דווקא אם נתפרקו לגמרי, לאפוקי אם נשתייר מקצת בשר על העצמות, אויב ס'בלייבט אביסל פלייש אויף דעם, מותר לטלטלן על גב הבשר, מעג איך עס רוקן על גב הבשר, ווייל די פלייש קען די מענטש נאך אלץ עסן. מען רעדט דא פון געקאכטע פלייש, אז ער קען עס עסן איז די איז עס מותר, ווייל ער נוצט ער רוקט די ביינער אגב פון די פלייש. מנערת הטבלה איז געשטאנען דא אזוי פאל ווי ס'איז מוקצה און ער וויל ער וויל עס אראפ רוקן פון זיין טיש, הייבט ער אויף די גאנצע טאץ וואס וואס זיין טיש איז געמאכט געווארן מער ווייניגער פון, אדער אפשר וואלט עס היינט געווען אפשר ענדליך אזוי ווי א טישטוך קען זיין, ער הייבט אויף די טישטוך, אדער די טבלה זיכער איז אזוי, ער הייבט אויף די טבלה און ס'פליט אראפ. מנערת הטבלה היא דף המונח על השולחן כדי לשים עליו הלחם, והוא הדין מפה הפרוסה והטעם ההיתר היא, דכיוון דלא מטלטל בידיים והוא הדין אם מעבירן על ידי דבר אחר, כגון שמגרר אותם על ידי סכין מן המפה דמותר. דא זאגט ער אזוי, דא זאגט ער א גרויסע חידוש, דאס איז פון די טז, די טז זאגט דא אזוי, אז א מענטש האט א מעסער, יא, און ער נוצט די מעסער, ער גייט מיט זיין מעסער און ער push ט אראפ א מוקצה, הייסט דאס א טלטול מן הצד. און בעצם דאס איז א גרויסע טוט זיך אין וועגן דעם, ס'נישט אזוי פשוט, בכלל נישט אזוי פשוט. ס'איז דא א באר היטב דאכט זיך דא וואס פרעגט די קשיא, וואס פרעגט די קשיא אז ס'איז דא א סתירה אין די טז אליין. דא א טז וואס זאגט אין שי"א זאגט ער אז צו רוקן עפעס מיט א קנה, מיט א שטעקן, מיט א pipe קען מען נישט, ס'איז אסור. אבער דא אין משנה ברורה נעמט עס אן אז מיט א מעסער קען איך. ס'דא א פרי מגדים וואס פרעגט שוין דא די סתירה אויכעט, איך מיין דאס די פרי מגדים ענטפערט א תירוץ, איז די משנה ברורה גייט פשטות מיט דעם תירוץ פון די פרי מגדים, ער האלט אז מ'קען יא, מ'קען מיט א מעסער קענסטו רוקן א זאך, ס'הייסט טלטול מן הצד, ווייל מ'האט געקענט זיך דינגען זאגן ס'הייסט א ידא אריכתא, טלטול מן הצד מיינט איך רוק איין זאך און דורך דעם רוקט זיך א צווייטע זאך, איך מאך מיין הענט גרעסער און איך רוק, מ'קען זיך דינגען אויף דעם, די רב דא דינגט זיך אויף דעם, די רב נעמט אן אז מ'טאר נישט. די פראבלעם איז נאר אז דא א רב אין א אנדערע פלאץ אין הלכות פסח actually וואס דארט נעמט ער דארט ברענגט ער אז מ'קען יא איז דארט אויך אין אנדערע ווערטער אין די רב איז אויך דא סתירות און אין די שולחן ערוך הרב איז דא א קונטרס האחרון וואס האט א גרויסע אריכות ס'איז דא וואס ווילן פארענטפערן אבער for now אונז לערנען משנה ברורה די משנה ברורה אין פשטות האט אנגענומען אז ס'איז מותר. ואם הוא צריך להשתמש במקום המונח שם העצמות והקליפות, א מענטש וויל דירעקט נוצן די טיש, ער האט געגעסן pistachio nuts, און ס'ליגט יעצט אלע שטיקלעך אויפן טיש, וואס טוט ער יעצט? דזה מיקרי טלטול מן צריך להשתמש במקום שמונח שם העצמות והקליפות, דזה מיקרי טלטול מן הצד ושרי אם לצורך אם הוא צורך דבר המותר, כלקמן בסימן שי"א סעיף ח', ואם נתקבצו הרבה יחד ומאוס עליו להניחם כך על השולחן, אויב ס'דא אסאך דארט פון א שלום זכר און ער עקלט זיך יעצט צו בלייבן דארט מוטל להעבירן בידיים קען ער עס אויפהייבן מיט זיין הענט און אריין טראגן אין garbage והוה ליה לידיה כגרף של ראי, כך משמע בגמרא, און בעצם מיטן לערנען בעצם אביסל שפעטער וועגן גרף של ראי אז ס'דא א חידוש אז חזל האבן מתיר געווען עפעס וואס א מענטש עקלט זיך וועגן דעם די די מוקצה'דיגע זאך עקלט א מענטש, האט מען מתיר געווען אויפצוהייבן א מוקצה און אוועקטראגן פון דארט. ואם יש פת, איז געשטאנען אין די משנה אין מחבר, אז אויב ס'איז דא א ברויט אויפן טבלה, דאס הייסט חוץ פון די דבר מוקצה איז אויך דא דבר היתר, האט מען מתיר געווען, ואפשר אפילו לכתחילה מיט מותר להניח פת כדי להגביה את הטבלה אם קשה להניע, עיין מגן אברהם פרי מגדים, אז זיי האלטן אז מ'קען. כ"ח, זאגט די הייליגע מחבר כ"ח, חבילי עצים וקש, שהתקנו למאכל בהמה. קש, דאס איז און עצים וואס איז געמאכט געווארן פאר א בהמה, אדער ער האט עס גענומען פאר זיי אפילו הם גדולים הרבה, מטלטלתן. זאגט דער משנה ברורה, סעיף קטן ק י ז, חבילי עצים היינו שהם רכים, דחזו למאכל בהמה שהתקינם, היינו שהזמינם אבל בלא הזמנה, אפילו הן חבילות קטנות אסור לטלטלן. וטעמא דסתמא עומדין להסקה, סתם פון די זאכן איז נישט געמאכט געווארן פאר פאר א דבר היתר, דאס הייסט צו געבן פאר א בהמה וואס דאס איז א מותר, נאר עס איז געמאכט געווארן להסקה צו מאכן א פייער, און א פייער איז טאקע אסור, לכך אף שחזו למאכל בהמה אסור, כז אמר אברהם, קשיא לנו, סתמא עומד לשכיבה או למאכל בהמה, אונזער קש איז שוין סתמא פאר צו ליגען אויף דעם אדער למאכל בהמה, עס הייסט ווייטער א דבר ההיתר, מילא וועט עס זיין מותר. ועיין בתוס' שבת אז מער ווייניגער דאס איז בעצם אלעס boils down to דעם, וזה תלוי במנהג המקומות, לפי זה המקומות שחבילי תבן סתמא עומדין לבנין לכסות הגגות, הם מוקצה וצריך הזמנה. וואס זיין היינטיגע צייטן? I don't know. מסתמא איז עס געמאכט רוב פאר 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 בהמה. כ'האב געזען אמאל אז דא וואס נוצן עס פאר ווען ס'ווערט בלאטעדיג, איך ווייס אין camps, און איינער געוואלט טענה'ן, די אנדערע געזאגט אז ער האט געזען ווי זיי נוצן עס פאר פאר אנדערע זאכן, I don't know, נישט זיכער וואס איז למעשה היינט מיט hay מער ווייניגער, איך וואלט געמיינט אז hay נוצט מען רוב מאל פאר פאר די בהמות, אזוי וואלט איך געמיינט, I don't know, קען זיך נישט, קען נישט די מציאות, so בקיצור ס'ווענדט זיך אלעס אין די מציאות וואס איז געמאכט געווארן, הא? פאר די chickens? זיי עסן עס? באקוועם, זיי ווערן באקוועם. אוי, איך זאל נישט ווערן שמוציג. יענץ א פראם, די בלאטע, זעסט אויב מ'נוצט אסאך פאר דעם, איז דאס איז שוין א מוקצה, ווייל ס'ווערט בטל קען זיין ס'איז די קרקע, מ'לאזט עס דארט, right? לעולם. דאס איז א מוקצה'דיגע זאך, ס'איז א איסור'דיגע זאך. כ ט, כל שהוא ראוי למאכל חיה ועוף המצויין. Anything וואס איז ראוי פאר חיות וואס איז מצוי ביי דיך, דאס הייסט מצוי, איז מטלטלין אותו, ואם אינו ראוי אלא למאכל חיה ועוף, שאינם מצויים, דאס די זאכן טרעפן זיך נישט ביי דיך, אם יש לו מאותו המין, מאותו מין חיה או עוף, מותר לטלטל מאכל הראוי לאותו המין. דאס הייסט לאמיר זאגן ער האט א געוויסע bird עסן, און ער האט עס, ער האט די פייגל, הא? ואם לאו, אסור. יא, ספעציעל האט געהאט גערעדט אז אויב ס'איז אסור צו נוצן די עסן אין פסח let's say אז ס'איז חמצ'דיג, like ווי ס'איז אסאך האבן געבן פאר chickens צו עסן חמץ, אויב ס'איז חמץ איז א פראבלעם סתם אזוי אז ס'מוקצה אלס חמץ. ס'קטניות האט מען געזאגט קען מען יא געבן פאר בהמות, אבער אויב ער, אויב א מענטש האט א געוויסע עסן פאר א געוויסע בהמה, און די בהמה האט ער די בהמה, איז דעמאלטס זיכער מותר, אבער אויב האט עס נישט די בהמה, דארף עס זיין מצוי אין די געגנט, לפי זה מותר לטלטל עצמות שנספק מן הבשר, מערב שבת אם ראויין לכלבים, פארוואס? דהא כלבים מצויים! די רמא זאגט אז כלבים איז מצויים, אין זיין געגנט זיכער געווען. זאגט די הייליגע משנה ברורה כ ט. יעדע זאך וואס איז ראוי פאר, לאמיר זאגן ס'איז דא chickens וואס איז אסאך מענטשן האלטן אינדערהיים, און ס'איז דא זאכן וואס זענען ראוי פאר זיי, איז עס נישט מוקצה פאר יעדער איינעם? אויב מענטשן געבן עס פאר זיי, יא. ס'הייסט, ס'איז דא expensive. למשל אייער שאלעכץ פון אייער געבן עס פאר די chickens. מיינט אז פאר די גאנצע עולם וואס וואוינט דא איז עס נישט מוקצה ווייל ס'איז דא chickens אין די געגנט? ס'הייסט א רוב, א רוב וואס? ער זאגט גוט, let's let first finish, ס'איז דא א שאלה צו די וואס ער טענה'ט, ער טענה'ט אפשר ס'איז דא רוב. זאג א שיינע משנה ברורה, מ'וועט אזוי זען, let's first finish דאס משנה ברורה. לאמיר זען, ק י ט, שאינם מצויים, אצל וועם דארף זיין אצל מצויים לגבי וועמען? זאגט די משנה ברורה אצל רוב בני אדם, ומה דשאינו מגדלין אותו המין בבתיהם לא נחשב מצוי. Right? ס'איז דא אפאר גבירים וואס האבן דאס, דאס הייסט נישט מצוי. שוין, איז די שאלה איז וואס איז זיין, okay, אין ירושלים. כ'האב געזען אז איינער האט געשריבן, נישט איך געזען, כ'האב עס געהערט פון ר' משה בראנדסדארפער, האט ער געזאגט, מ'האט געפרעגט זיין טאטע, וואס איז זיין אויב איינער וואס האט מוקצה, און איינער וואס האט א געוויסע זאך וואס א בהמה וועט עסן, ביינער, let's say געוויסע ביינער, צו אין ירושלים קען מען, מאה שערים קען מען מיקל זיין אויף צו נוצן די ביינער. What would you say? איך מיין ס'רוקט זיך דאך כמעט נישט אריין קיין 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 dog. ער גייט דארט טענה'ט אז ס'מותר. אזוי האט ער נאכגעזאגט פון זיין טאטע. איך מיין דאס איז א ריזיגע חידוש. מתיר געווען ווייל dogs האט מען מתיר געווען שוין האט מען שוין מתיר געווען. פארוואס? ס'שטייט דאך אז ס'נישט קיין. פעלט אין א צי, ס'פעלט אין די מציאות, ס'פעלט אין וואס איז די געגנט, די געגנט איז א פלאץ ווי מענטשן גייען אדורך אדער נישט, האט ער געטענה'ט, מ'זעהט דא אמאל אמאל, ער האט אמאל געזעהן זאגט ער, עפעס אזא מין ווארט, מילא איז עס א big, קען זיין די געגנט איז דא מענטשן וואס האבן, כ'ווייס נישט, אין די מער פרייערע געגנט איז דא, יא, if you step out אביסל, גייסט אביסל ווייטער איז דא טאקע, און כ'ווייס I don't know די געגנט אביסל אראפ, but פונקט אין מאה שערים I don't know, די שאלה ווי אויך מ'רעכנט דא צו דארט, דארט פארשטייסט אלעס גייט איין שטאט נאכן צווייטן, sometimes די פלעצער איז אויך א שאלה ווי ענדיגט זיך דיין שטאט, ס'הייסט אויף די פאר גאסן נישט, אבער נעקסטע וואקסט א מייל straight איין גאס נאכן צווייטן, ס'הייסט נאך ווייטער, it's called the same thing, אבער ווייל ס'הייסט שוין רחביה האט עס אן אנדערע דין, כ'ווייס ר' יוסף אבער די I don't know. אהער. די גאנצע די גאנצע פאר גאסן איז נישט דא. so וואס האבן זיי זיי זענען דן? זיי דן אזוי אז די רמ"א אליין די רמ"א אליין זאגט אז אין זיין געגנט זאגסטו קען מען, אם ראויים לכלבים, פארוואס דא כלבים מצויים? האבן זאגן זיי אלע אז אין קראקע איז זיכער נישט געווען אז רוב מענטשן אדער ווי זיי האבן געהאט רוב מענטשן האבן געהאט זיכער נישט, that's וואס זיי זאגן, זיי טענה'ן אז ס'איז זיכער נישט. רוב? עס דארף זיין רוב אדער עס דארף זיין מצוי? עס דארף זיין רוב בני אדם, that's די לשון פון די משנה ברורה. so that's, זאגן זיי אז די. רוב, okay, so קען עס זיין מצוי ביותר, ס'איז דא א חילוק צווישן אזוי ווי דא איז דא צוויי מענטשן קומען צוזאם chickens, אבער נאכדעם איז דא אז אז ס'איז א נארמאלע תופעה. קיינער גייט נישט זאגן אז ס'איז א נארמאלע תופעה אז דא אהער, but first די ווערטער וואס שטייט, אז די מענטשן וואס לערנען אפ משנה ברורה אייביג זייער זייער פונקטליך, איז דאס איז not right, ס'איז נישט, בעצם ס'איז נישט נאר א לשון המשנה ברורה, ס'איז א לשון פון פון דענק שוין נישט ווער, ס'איז לשון אפשר פון א רמב"ם אויך. און זיי טענה'ן אז פון די רמ"א קען מען זיכער לערנען אז די רמ"א האט נישט געלערנט דווקא אזוי, און ס'איז דא דאכט זיך די, ס'איז דא פון די מנחת יצחק מיין איך איז דאס דער וואס ברענגט די ראיה, ער זאגט אז ער ער ווייסט אז ער קען נישט זיין אזוי ס'איז אזוי געווען, יא ער ברענגט דאס א מנחת יצחק דא אויף א זייט. גראדע אין יענע צייטן למשל מאיר די אנשי שלומינו אין בבא קמא אז מענטשן האבן געהאט אסאך אידן האבן געהאט הינט איז די זעלבע דא יא איך פארשטיי אבער איינע פון זיין קשיות איז אז די חזל ס'דא א חזל מיין איך אז די חזל נישט מיין איך ס'דא א חזל די חזל טאר נישט האבן קיין הינט בתוך ביתו so ס'דא א יש אומרים פאר א רמ"א וואס לאזט יא ס'דא א רמ"א אז א. so ער טוט זיך דורך, נישט נישט קיין מרצות'דיגע תשובה דארט, ער האט א ראיה מיין איך פון די, ער ברענגט די ער ברענגט די גמרא און ער ברענגט אז ס'דא א יש אומרים וואס האלטן אז ס'דא ווייל ס'איז שוין געווארן נארמאל איז דא מענטשן וואס האבן, ער איז ער דן ווי סאך איז די נארמאל דארט למעשה געווען, טענה'ט ער אין קראקע רוב זיכער נישט טענה'ט ער, so די לשון זיכער נישט, איז once you get off this לשון אדער וואס שטייט אפילו פלעצער וואס שטייט יא און ער האלט אז ס'איז אפילו ס'איז א רמב"ם, אבער די רמ"א האט זיכער נישט אזוי געלערנט למעשה, ווייל ער טענה'ט ביי זיך איז מותר, און ס'איז א בית יוסף בשם ראשונים, so בקיצור רוב נישט, דארף זיין אזוי ווי עפעס א מציון, איז די שאלה וואס הייסט מצוי, פשטות אז אז מ'קענסט גרינג אנקומען צו דעם איז עס אזוי האב איך געהערט פון ר' שמחה שטראלי איך האב אים אנגעפרעגט אויף למעשה אויב ס'איז נארמאל דו קענסט easy צוקומען צו די חיות דאס הייסט גענוג מצוי, דא גראדע איז דא אסאך אין די back פון שלב ג' מיין איך דא נאך אפאר חברה. ס'דא, ס'דא גענוג חברה, יא, זילבער, whatever, די אלע חברה. קיצור, ס'דא, ס'טרעפט זיך chickens גענוג ווי רחצה. שוין. okay. לפי זה, דאכט זיך, איך זעה נישט זיי ברענגען עס דא, אבער איך געדענק, אויב איך געדענק, איז די שלחן ערוך הרב, די לשון שלחן ערוך הרב ברענגט ער נישט די גאנצע לשון פון די רוב, אפילו ס'ווערט געברענגט פון פריערדיגע, ער ברענגט נאר, ער ברענגט נישט עשירים, ער ברענגט מיין איך שרים, אז דארף אויב נאר שרים האבן עס, דאס איז not enough, but אויב ס'איז נישט, כנ ל ווערט עפעס ווי סאך שרים איז געווען אין א שטאט, איך האב ס'איז געווען ממש א צוויי א גרויסע, ס'זעט אויס אז ס'איז אפילו נישט אזוי אז ס'דא כמה מענטשן. נארמאלע מענטשן זיי האבן fun. שוין. they enjoy it. לפי זה. לפי זה. וואס שטייט דא לפי זה? לפי זה איז געשטאנען דא. מותר לטלטל עצמות שנתפרקו מן הבשר. אה. רוצה לומר, לפי מה שהסבר שהיא ראוי לחי ועוף המצויים אף שאין לו מאותו המין מותר לטלטל גם בזה מותר לטלטל. מערב שבת אז אויב ס'איז געשען ערב שבת מעג ער, וכל שכן מתפרקי בשבת, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז אויסגעקומען אז ערב שבת איז נאך געווען ראוי דהוי עומד בכניסת השבת לאכילת אדם בוודאי מותר לטלטל ואם אין בכלבים מצויים באותו מקום גם באופן זה אסור לטלטל. okay, לאמיר גיין next, למד, גרעי תמרים, במקום שמאכילין אותן לבהמה מותר לטלטלן ואם אדם חשוב צריך להחמיר על עצמו שלא יטלטל אלא דרך שינוי. די גרעינים פון א תמרים, פלעצער ווי מען געט עס קען מען, אבער א אדם חשוב זאל עס נישט טון, וואס הייסט אדם חשוב? מיינט זאגן א ערליכע מענטש וואס זאל עס נישט געבן ווייל ס'איז דא א צד להחמיר, וואס איז די צד להחמיר? לאמיר זען די משנה ברורה, קכ"ב, במקום, אבל במקום שאין דרך להאכילה לבהמה אסור לטלטלם, אף על גב דחזי לבהמה, צריך להחמיר, הטעם, משום דיש מקום שאין מאכילין אותם אפילו לבהמה, וגם דלא חזי לבהמה רק על ידי הדחק, על כן אדם חשוב צריך להחמיר דארף מחמיר זיין אויף זיך, פארוואס? וויבאלד ס'איז דא אסאך פלעצער ווי מ'געט עס נישט פאר בהמות, און אפילו ווי מ'געט עס יא איז נאר על הדחק, די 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 שו די די זאכן די שולאכץ געט מען נארמאל? הא? יא דאס געט מען נארמאל. טאקע אזוי? דאס איז דאס איז פשוט הארט ווי א שטיין, א בהמה קען עס קוים עסן די תמרים. טאמער ס'איז נישט דא עפעס יא אבער איך רעד די שולאכץ פון א פון פון. יא יא שולאכץ איז אן ענין. ניין מ'גייט צוריק יעצט צו די שולאכץ. יא okay, די טענות איז אפילו בעסער ווי דעם, איז בעסער איז בעסער. זיכער בעסער ווי תמרים. okay לאמיר זעהן נאך איינס וואס דאס איז very וויכטיג. בשר חי, יא we still have a minute? What's over? בשר חי, אפילו טפל שאינו מליח כלל. א מענטש האט רויע פלייש, אפילו איי איז נישט געזאלצן, דאס הייסט מען קען עס נישט עסן. מותר לטלטלו, משום דחזי לאומצא, מען קען עס אויס suck ן די דזשוס וואס איז דא. כ'מיין נישט לאנג זיי זאגן אויסטשוכען, איך ווייס נישט, whatever, וכן אם הוא תפוח, שמוטשקען. שמוטשקען, אה, אויסשמוטשקען, ואם הוא תפוח פירוש מסריח, ס'איז פארשטינקען, איז מותר לטלטלו משום דראוי לכלבים, ווייל ס'הייסט פאר ס'איז געווען פארפוילט, האסטו עס בשום אין אופן נישט געוואלט געבן פאר די בהמה, right, ווייל ס'איז חשוב, איז דעמאלטס איז עס מוקצה, ווייל דו עסט עס, קען זיין ווייל דו עסט נישט עסן, אויף דעם האט ער געזאגט ניין ווייל איך קען עס עסן בשעת א ידי דחק, אביסל ארויס שלעפן אביסל א וואסער פון דעם, הייסט דאס נישט מוקצה. אויב אויב ס'איז שוין מסריח איז דו עסט עס שוין נישט עסן, אבער יעצט איז עס שוין ראוי פאר כלבים, ממילא איז עס מותר. זאגט די משנה ברורה דחזי לאומצא, היינו שיש בני אדם שדעתן יפה וכוסין בשר חי, שאין עושה באכילה משום דם, אחר שהדיח כשאכלה כשהוא חי כמו שכתוב יורה דעה סימן ס"ו אז אויב דו האסט אראפגעוואשט די דם פון וואס ליגט אויף דעם איז מותר א שטיקל פלייש אז אפילו ס'איז דא דם אינעווענדיג א רויע שטיקל פלייש איז דא דם אינעווענדיג איז מותר ווייל די איסור פון דם איז נאר ווען ס'רוקט זיך האט זיך שוין גערוקט אמאל ממקום למקום ס'איז צוזאמגענומענע דם אבער סתם אז ס'האט זיך נאך קיינמאל נישט גערוקט איז נישט קיין פראבלעם והנה במגן אברהם מביא דווקא ממין הרך כגון יוני בר אווזא, אבל בשר בהמה אינו חזי לחוס ואסור לטלטלו, דווקא א ווייעכע שטיקל פון א duck אדער פון א chicken, וואס דאס איז ווייעכע פלייש, אבל בשר בהמה אינו חזי לחוס ואסור לטלטלו, מ'קען עס נישט ארויסטראגן, אבל בט"ז פוסק דאפילו בהמה בשר בהמה טפל מותר לטלטלו עיין שם, וכן הוא אליה רבה מסכים לדינא כט"ז אפילו בשר בהמה מותר לטלטלו, ס'איז דא א ט"ז אליה רבה, און אויך דער ביאור הגר"א חולק גם כן אמאל הגבלה משום דאמרינן כל בשר שראוי לאכול באומצא, עיין שם. האט מען דא א גר"א, אליה רבה, ט"ז, זיי אלע האלטן אז אפילו בשר בהמה וואס איז א very tough פלייש, איז שווער ארויס צו נעמען עפעס פון דעם, אפילו אזוי איז עס מותר. ס'דא א מגן אברהם אויף וואס דינגט זיך. אויף דעם פסק'נט די משנה ברורה אזוי, ועל כן, אף שראיתי בהרבה אחרונים שהעתיקו דברי מגן אברהם, דער שלחן ערוך הרב איז אויך איינער פון די וואס ברענגען אראפ נאר די מגן אברהם, לדינא במקום הדחק יש לסמוך על המקילים. במקום הדחק קענסט דיך פארלאזן אויף די מקילים, האלט די משנה ברורה, קענסט דיך פארלאזן אויף מקילים בשעת הדחק. so א מענטש וואס האט קומט פרייטאג צונאכטס און ער כאפט אז זיין freezer איז נישט איז נישט אריינגע plug ט, so אויב ער ווייסט let's say ס'האט געארבעט ביז די איך ווייס א מינוט פארדעם, איז געווענליך אז מ'לאזט עס א גאנץ שבת פארמאכטערהייט usually האט גארנישט געשען, אזוי איז די מציאות. אבער אויב ער ווייסט ער כאפט אז זיין זאכן פאנגן זיך שוין אן צו צולאזן, אין אנדערע ווערטער ווען ער האט געבעטן זיין קינד זאל clean ען פאר פסח האט ער עס קיינמאל נישט צוריק אריינגע plug ט, whatever, און אלעס פאנגט נישט אן צו ווערן פארפוילט דארט, און ביז נאך שבת איז ער אין צרות, זיין גאנצע אלע עסן וועט זיין אין צרות, האלט די משנה ברורה אז ער קען עס ער קען עס טראגן, ס'איז נישט מוקצה, ער קען עס טראגן צו א שכן צו א צווייטן, און ס'איז נישט מוקצה. איז אפילו, די פראבלעם איז נאר דא אז ס'דא א רב, די רב איז משמע דא אז ער איז מחמיר, און ס'איז א שטיקל פראבלעם. איז די שאלה איז, וויאזוי קוקט מען דאס אן? איז למעשה איז אזוי, ס'איז דא א סברה, און גראדע איך מיין ס'איז א שטארקע סברה, נאר די פראבלעם איז אז מחבר שטייט עס נישט, אז די פאקט איז אז היינט איז דא א געוויסע עסן, I forgot what it's called, ס'איז דא א געוויסע פלייש וואס מען עסט היינט, ס'איז געהעריג רוי, you should know. Carpaccio it's called? Carpaccio, ס'איז געהעריג רוי. דארפסט נאר וויסן אפשר ווי וואס צו לייגן אויף דעם, וויאזוי מען עסט עס, איך ווייס צו what's it called די enzymes, I don't know, I heard דאס איז די פונקטליך די גאנצע חשבון פארוואס, דארפסט נאר וויסן וויאזוי, so בעצם מען קען עסן היינט, מענטשן עסן פלייש היינט וואס איז רוי, איז די גאנצע רויע פלייש אביסל easier, חוץ פון דעם, ס'הייסט ס'איז דא א צד צו זאגן אפילו מגן אברהם וואלט מסכים געווען, און חוץ פון דעם אונז האבן דא די אלע וואס נעמען אן אזוי ווי די טז, איז אפילו איינער וואס איז א גרויסע שולחן ערוך הרב איד, קען זיין וואלט דא מיקל געווען, אויב איינער וואלט מיך געפרעגט וואלט איך אים געזאגט מיט א מיט א ער זאל עס נוצן, הא? רויע chicken איז זיכער בעסער, ווייל חזו למצוא. דו קענסט נאר פרעגן, ס'דא מענטשן וואס ווילן דן זיין אז היינטיגע צייטן אז היינט ר' מיצקער רעלץ איז דן צו א מענטש היינטיגע צייטן זענען מענטשן וועלן עס נישט טון למעשה. אבער right, למעשה איז אזוי, למעשה די פשוט'ע סברה איז, first דארפסט פארשטיין די שאלה פון די מענטש, יא? אפילו אויף 100% זאל מען נישט מסכים צו די שאלה, דארפסט פארשטיין, מען רעדט דא פון א מענטש וואס זיין גאנצע זאך גייט אין די garbage, יא? קענסט אסאך מאל רעדן פון 500,000 דאלער, אדער 1000 דאלער, יא? איך האב אים to say, to understand what די שאלה וואס דו פרעגסט, דו גייסט אים זאגן ער האט ריזיגע שטיקל פלייש דארט, יעדע שטיקל איז ווערט 200 דאלער. און ארבעט פון 3 שעה, יעדע איינער מיט זיין שאלה, whatever עס איז. So, אויב ס'איז אזא מין שאלה, איז עס, גייסטו אריין אין די, פרעגסטו אז ווען, אז דו האסט אז זאגסט אז היינט למעשה מענטשן נוצן נישט, אבער מ'קען עס נוצן, און זיי זאגן זיי גייען צו פלעצער ווי מענטשן זענען נישט אזעלכע בעסערישע מענטשן, וועט מען עס אויך נוצן. און בימי חזל שטייט דא אויך אז נאר מענטשן וואס זענען דעתן יפות, ס'איז אויך נישט דעמאלטס געווען די נארמאלסטע זאך. נישט נישט נארמאלסטע, ס'איז געווען נישט קיין נארמאלע זאך צו טון. So, so למעשה, איך איך האב אמאל געגאנגען, איך בין געגאנגען די פרעגן די שאלה, די די שאלה אויך צו רבנים, אז למעשה האבן זיי געזאגט אז מען קען מיקל זיין אפילו היינטיגע צייטן, און אפילו אויף בשר קען מען זיך פארלאזן אז קודם כל איז דא די אלע וואס גייען די טז, אלי' רבה מיט די גרא, און אפשר אפילו די די רב וואלט אפשר אויך מסכים געווען אויף אזא מין פאל. Okay, thank you so much.